Ramadan selalu mengubah ritme kota. Siang terasa singkat, malam justru semakin hidup setelah buka puasa. Orang keluar rumah, berburu takjil, makan malam, sampai belanja kebutuhan sahur. Di tengah ramainya malam Ramadan, toko dengan lampu redup atau tampilan biasa seringkali tak sempat dilihat. Yang terang, jelas, dan mudah dikenali lebih cepat menarik perhatian. Free design dan konsultasi sampai jadi. Yuk, bikin toko tetap terlihat di malam Ramadan.